Цӕгат Ирыстоны 65 фермерон хӕдзарады систы «Агростартап», зӕгъгӕ, гранты уӕлахиздзаутӕ. Уыдонӕй 33 бизнес-проектыл бакусдзысты ӕхсыр ӕмӕ стурвос парахат кӕныны къабазы, цыппар та дзидзайы куысты. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Кусраты Алан. Проекттӕ ма ис фысдарыны, кӕсаджы куыст ӕмӕ мыдыбындзытӕ дарыны къабӕзты дӕр. Уыимӕ ма фидӕны сараздзысты фараст хъӕрмуаты. Дыууӕ проекты та снысан кӕндзысты зокъотӕ зайыны куыстӕн. Ног фадӕтты руаджы фидӕны аз къухы бафтдзӕн 35 тоннӕйы ӕхсыр рауадзын, 68 тоннӕйы дзидза, 19 тоннӕйы мыд, 60 тоннӕйы кӕсаг, 500 тоннӕйы та дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Цӕгат Ирыстоны фермерон хӕдзарады райрӕзтӕн рахай кӕндзысты 183 милуан сомы.